Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 33 høq táshì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Koqcv́n wáshì mvyǿ rì shvngøt nò we vsvng luksuk ngí ang svng cv̀nò ke ang lv́m poshì nø angmaq svng yadø v̄lòe. Ngà yv́ng dira vsvng kagǿ ínìgø vdè angpè angmè angchø̀mmè angcǿ angcèrì nvng angnvm angchvngrì svng gø vrá we mvdv̀mø vdè gø̀nshaq svng gø shvngōshì we mví kvt kèní nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì. Vrá vdè wulgv́ng baqshì taqsórí ngà mèpvng mvcv̀n we kagǿ ínìgø wegǿ nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì. Namaq dvhø̀ø tiq gǿí muqtu chø̀m tiq chø̀m ladv́ng vrvng mvyǿ nìnø dvdv́nglv́m dvpǿ vl mvvl wa nø tit rong dv́ngí vzv̀ng mvcun nò we kagǿ v̄le ma. Wedø mví nìnø angí chø̀mpøt vrvngò dv́ngí mvdvdv́ng lúngò nìnø yv̀ngò rì shvngbeí ang svng zø̀lke lúngò nø vsvng yapèí nø chø̀m wá pvngò nø dvdv́ngla mvngut dárà wa longe. Vrá koqkv́m tiq pè nø cølcè tiqmùn shø̄lò nø dvgá koqkv́m nvng vshvt kélv́m búngvm dvgvp cølcè vní mùn shø̄lò nø ang svng vshvtlv́m di ráì pè svng vtú dv́ng mvdv́nglv́m í we svng tit rung nø vzv̀ng mvdvkngò we kagǿ v̄l ma. Dv́ngkélv́m dø mví kèní nø koqkv́m wepèí nø vrúm yv́ngø shvni vl dvgvp gvza dvzv́rlò nø vrv́m vrálv́m røtshì ra we íe. Welòng døni angmaq gø vdè nàdánøng dv́ngte mègornøng kèní nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì a lòe. Mòngkà ètánøng we vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqá.